Цыфӕнды адӕмыхатты кой кӕнгӕйӕ фыццаджыдӕр ӕрымысынц хицӕн адӕймӕгты, уыцы нацийӕн йӕ намыс чи хъахъхъӕны, уыдоны. Мах сӕрыстыр стӕм нӕ бирӕ разагъды лӕгтӕй, дунейы алы рӕтты Ирыстонӕн кад чи кӕны, ахӕмтӕй. Уыдон сты зындгонд ахуыргӕндтӕ, музыканттӕ, фысджытӕ, спортсментӕ. Сӕ алы сгуыхтдзинад дӕр ирон адӕмӕн хӕссы стыр ӕхсызгондзинад. Хъобайнаг Хъаныхъуаты Бола уыди ӕппӕт дунейыл хъуыстгонд цирчы хъӕбысӕйхӕцӕг. Йӕ ас уыди дыууӕ метры ӕмӕ 28 сантиметры, йӕ уӕз та 214 килограммы. Ӕрдзӕй уыди стыр тыхы хицау, уымӕ гӕсгӕ йӕ хуыдтой Хъазыбеджы хох. Болайы фарн дарддӕр ахастой нӕ номдзыд богӕлттӕ. Уыдон ӕрмӕст нымайгӕйӕ дӕр цалдӕр равдысты фаг сты. Уыдон алы бӕстӕты адӕмӕн базонын кодтой Ирыстон. Абон дӕр зындгонд сты нӕ нӕртон богӕлттӕ сӕ хъару ӕмӕ се хсарӕй. Цас фӕсивӕд Ирыстоны, суинаг фӕсивӕд, Ӕрӕдонӕн сӕ фылдӕр сты республикӕйы чемпионтӕ, Уӕрӕсейы чемпионтӕ, миры чемпионтӕ. Цалдӕр хатты миры чи рамбылдта, ахӕм дӕр дзы ис. Ӕмӕ Ирыстон диссаджы фӕзминаг фӕсивӕд ис. Ӕрмӕстдӕр ма сын хъӕуы уавӕртӕ, цӕмӕй сын уа ӕмӕ Ирыстоны кад ноджыдӕр бӕрзонддӕр сисдзысты. Зӕххы къорийыл Ирыстоны богӕлттӕ цӕхӕртӕ калынц. Фӕстаг рӕстӕг ӕппӕт дунейы арӕх систы спорты ветеранты ӕхсӕн хъӕзтытӕ. Ацы ерыстӕн сӕ райдиан цӕуы Канадӕйы горӕт Торонтойӕ. Уым 1985 азы цыдысты хистӕр кары спортсменты ӕхсӕн ерыстӕ. Фӕстӕдӕр Уӕрӕсейы дӕр райдыдтой аразын ахӕм чемпионаттӕ. Ныртӕккӕ ныхас цӕуы, цӕмӕй дунеон олимпиадӕмӕ бахӕссой ахӕм хъӕзтытӕ дӕр. Ветеранты ӕхсӕн хъӕбысхӕсты чемпионатты ӕнтысынӕй фыццаг бынӕттӕ чи бацахсы, уыдонӕй иу у нӕ равдысты уазӕг, Фарныхъӕуккаг, дыууӕ ӕмӕ цыппарыссӕдз аздзыд Уртаты Барис. Раслӕмырзатӕм мӕ мады фсымӕртӕ Дзыбыр дӕр, Тотыр дӕр уыдысты мӕнӕ Болайы куыд фӕзмынц Хъаныхъуатӕй, ахӕм бӕрзонд къабазын ӕмӕ стӕй тынг домбай хъаруйӕ. Ну, мӕ фыд уыдонӕй гыццылӕддӕр уыдис, къабӕзтӕй къаддӕр, фӕлӕ тынг домбай уый дӕр, тынг домбай. Азтӕм гӕсгӕ уже ацӕргӕ дӕн. Мӕ удыхъӕд та, цыма мыл дӕсмӕ ссӕдз азы цӕуы, афтӕ мӕхи чувствовать кӕн. Мӕхи ныр бахудын, зӕгъын, мӕ фыдӕн фарн мӕм гыццыл хӕццӕ кӕны мӕ мӕрдты дӕр мӕ риуыл фӕндаг уӕд, ахӕм разы дӕ мӕ фыдӕй. Барис райгуырди 1936 азы ӕстдӕсӕм апрелы Фарныхъӕуы. Уртаты Бабыцо ӕмӕ Асламырзаты Дыккойӕн рацыдис бирӕ цот, ӕртӕ фырты ӕмӕ фондз чызджы. Бабыцо куыста Фарныхъӕуы Сталины номыл колхозы. Уӕд колхоз уыди фӕзминагдӕртӕй иу. Калинин Ирыстонмӕ куы ссыди, уӕд фыццаджыдӕр хуынд ӕрцыди Фарныхъӕумӕ. Уыцы хабӕрттӕ-иу Бабыцо арӕх ӕрымысыди. Диссаджы хъазы колхозы хъомты фермӕ уыдис, Кӕрчыты фермӕ уыдис тракторный бригад, полевозский бригадтӕ, гараж. Мӕ хъӕуы иу адӕймаг дӕр гуыст нӕ уыдис. Стӕй дыргъцӕхӕрадон, ӕмӕ суанг Петрушкӕйы онг цы нӕ уыди, ахӕм нӕ уыди. Харбыз зӕгъай, несийы зӕгъай, уырыдзы зӕгъай, алцыдӕр дзы уыдис. Калинин уыдис Фарныхъӕу, куывд скодтой, хистӕрӕн дзы бадти мӕ сыхаг Цорӕты Цымыдзӕ, зӕгъгӕ. Ну, мӕ фыд та уырдыг лӕууыдис, ахӕм къам нӕм кӕмдӕр дӕр ис бӕргӕ. Хистӕр ракуывта Цымырзӕ ӕмӕ Калинин йӕ фарсмӕ бады. Ӕмӕ йын баразын кодтой уӕддӕр арахъ. Ой, диссагӕн дзырдтой мӕ, дам, дыууӕ арахъы куы банызта, уӕд, дам, кӕрдзыны мӕ нуры дӕр рахордта. Ӕмӕ ирӕттӕ ныззардысты, Батайы-фырты зарӕг уыд, зарын, дам, мӕ, дам, ӕдайдӕр бахъырндта, шумел кӕм ис, зӕгъгӕ, шумел кӕм ис. Ну, мӕ фыд. Хорз ӕй хъуыды кӕн. Бригадирӕй куыста, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕндӕр мӕн бирӕ уарзта, ӕмӕ изӕрыгон алы изӕр дӕр бригадиртӕн-иу уыдис ӕмбырд, колхозы разамонӕг цы ӕмбырд скодта, райсом уыцы куыст кӕндзыстут, райсом та уыцы куыст кӕндзыстут, афтӕ. Ӕмӕ-иу ӕнафон ӕрбацыдис, алы изӕр дӕр, ну, хуыссын афон, зӕй мах бахуыссыдыстӕм. Мӕ мӕнӕ хъуамӕ исты ӕрбахастаид. Йе маркъоф, йе фӕткъуы. Фыццаг уыдон кадджын уыдысты, ныртӕккӕ тынг арӕхсыс, фӕлӕ фӕлмӕн лӕг уыдис. Хъӕрӕй ныхас дӕр дзы нӕ зон. Мӕ хур, мӕ хъӕбул. Бабысойы лӕппутӕй Барис уыд астӕуккаг. Гыццылӕй дӕр бӕрӕг дардта йе мгӕртты хсӕн. Уыдис тынг сӕрӕн ӕмӕ рӕвдз ахуырмӕ. Стӕй куыд алы сывӕллон дӕр, афтӕ уарзта йе мбӕлттимӕ пуртийӕ хъазын, турникыл хи ирхӕфсын, хъӕбысӕй хӕцын. Лӕппутимӕ хъӕбысӕй хӕцыдтӕн. Стӕй скъолайы дӕр перерыв уыдис зӕгъгӕ, пъолыл-иу мост скодтам, партерыл лӕу. Ӕмӕ мӕм хорз касти цӕмӕндӕр хъӕбысӕй хӕцын дӕр, уӕззӕуттӕ исын дӕр, штангӕтӕ исын дӕр. Мӕ мӕ штангӕтӕ кӕлдис, фӕлӕ иу заман скодтон трактор цӕлхтӕй, катоктӕй, мӕхицӕн штангӕтӕ, ӕхсӕз цалхӕй. Мӕ сӕуӕз уыдис ӕхсӕз путмӕ хӕстӕг. Ӕмӕ сӕ раздӕр раздӕр сӕ зынтӕ истон, фӕлӕ гыццыл куы ацахуыр кодтон, сӕ ракал-бакал кодтон сонӕй. Хӕдзары куысттӕ кодтам, цумайы куысттӕ кодтам, фос дардтам, уырыссаг фыстӕн уыди мукъуджынтӕй. Сӕ ном дӕр видауц у. Уыдӕттӕ зылдыстӕм, сӕ хъахъхъӕдтон. Скъолайы мӕ ахуыр кодтон кӕцыдӕр кълас, ӕхсӕзӕм кълас, ведӕм кълас уӕд. Ӕрхонкӕй нын уыдис уӕд ахӕм Ӕрхонкӕй райони центры первенство района, зӕгъгӕ, уым хӕцыдтӕн. Фӕндзӕм ӕхсӕзӕм кълас ахуыр кодтон уӕд. Ӕмӕ сӕ бафхӕрдтон тынг мӕ ныхмӕлӕуджыты. Мӕ ныхмӕлӕуджыты. Иу, иу фондзимӕ хӕцыдтӕн нӕ алы хъӕутӕй. Ӕмӕ сӕ фылдӕр бафхӕрдтон. Кажется, здесь подняли слишком большой шум. Нашему Громову предсказывают третье место. Барисы мад Дыкко иу хатт касти киноныв «Дунейы чемпионмӕ». Богӕлттӕ цы тӕссаг уавӕрты бахауынц, уый куы федта, уӕд йӕ лӕппуйӕн фидарӕй загъта: «Хъусыс, лӕппу? Мӕ удыгасӕй ды хъӕбысӕй хӕцынмӕ никуал ацӕудзынӕ, кой дӕр мын ӕй мауал скӕн». Барис ныййарӕджы ныхасыл дыууӕ нал загъта. Бонтӕ цыдысты, ӕмӕ лӕппутӕ цӕуынц тренировкӕтӕм. Ӕз дӕр мӕ мады сусӕгӕй ацыдтӕн-иу. Ӕмӕ балхӕдтон борцов, борцовкӕтӕ, цыдӕр спортивный форма, алцыдӕр. Мӕм сӕ мӕ мад базыдта, мӕм сӕ цыдӕр фӕкодта, кӕд нал цӕуис, зӕгъгӕ. Ӕз та рацӕй-рабон ӕмӕ дыууӕ формӕйы балхӕдтон ногӕй ӕмӕ дзы иу бамбӕхстон БМК-йы мӕ хо царди мӕ сиахс клубы цур. Ӕмӕ дзы уыдонмӕ сӕвӕрдтон, тренировкӕ куы рацыдтӕн, уыдонмӕ сӕвӕрдтон. Иннӕ формӕ та БМК-йы стадионы хъӕдыхуызӕн дзӕбӕх бӕлӕстӕ уыди, дынджыр бӕлӕстӕ. Ӕмӕ йӕ целлофан сӕ батыхтон, ӕмӕ сӕ бӕлас саджилӕджы бамбӕхстон. Исчи сӕ сӕм сӕ чи зыдта, уыди. Ӕмӕ иутӕм бацыдтӕн, уӕд мын нӕ уагътой, уӕд иу рацыдтӕн ӕмӕ та иннӕ формӕ райстон. Афтӕмӕй сусӕгӕй цыдтӕн, цыдтӕн ӕмӕ район соревнованиты архайдтон. Уӕдӕ-иу йӕ фыды къух дӕр арог кодта уыцы ӕрыгонӕй, ӕвӕццӕгӕн ӕй Бабыцо хъулон уарзт уый тыххӕй кодта. Кӕд Барисыл азтӕй бирӕ нӕ цыди хӕсты размӕ, уӕддӕр йӕ цӕстытыл ауайынц арӕх уыцы азтӕ, йӕ фыд хӕстмӕ куы цыди, уыцы бон дӕр ма абон хорз хъуыды кӕны. Хъуыды ма йӕ кӕнын, нымӕт худӕй, ӕдӕй цармӕ худ, тымбыл худыл. Зӕр фыццаг ӕддӕ кӕм уыдысты, весьмишоктӕ, фӕлӕ зӕр дзӕкъул йӕ уӕлӕ хӕринӕгтӕ фӕндаггаг уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, рахаста. Ӕмӕ дуармӕ, нӕ дуармӕ дзӕбӕх сау тута бӕлас уыдис. Мӕ сыхӕгтӕ дӕр уым ӕрӕмбырд сты. Мӕ Ӕргыццылӕй дӕр уыдӕттыл херы кодтон, уым тута бӕласмӕ бӕрзонд схызтӕн, иу ӕртӕ метры бӕрзонддӕр уыди. Уым херытӕ кодтон. Ӕмӕ гъер мӕ фыд куы рацӕйци хӕстмӕ, уӕд мӕм фӕдзырдта, гъер мӕ цы хъуыддаг дӕр нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ. Ӕмӕ уырдыгӕй ӕргӕпп кодтон. Мӕ йӕ хъӕбысы ныккодта, аба мын кодта ӕмӕ ацыдис уӕд хӕстмӕ. Абон хуызӕн ӕй хъуыды кӕной, абон хуызӕн. Базархӕг ахӕм дзӕбӕх сӕрӕн йӕ цыд дӕр. Лӕджы аргъуыди, уӕллӕй. Хӕстӕй Бабыцо сыздӕхт инвалидӕй, фӕлӕ афтӕмӕй дӕр колхозы хъазуатон фӕллой кодта. Хӕсты уыди Мӕскуыйы бынмӕ, стӕй Смоленскы, ӕмӕ хом бирӕ фыдӕбӕттӕ федта, фӕцӕфтӕ ис. Ӕмӕ йын радтой хом за отвагу, зӕгъгӕ, хӕрзиуӕг дӕр медал. Ӕмӕ Смоленскы тынг уӕззау цӕфтӕ фӕцис, йӕ рахиз къухӕн афтӕ йе мбис ӕрӕмбыдз къӕдзӕхаудта. Мӕ госпиталь фӕхсыди, афтӕмӕй ссыдис. Уый фӕстӕмӕ фӕдзӕбӕх ис, ну йӕ къух иуырдӕм дӕр нал таздис, дӕмӕ дӕр нӕ, мидӕмӕ дӕр нӕ. Барис дӕр скъолайы фӕстӕ райдыдта кусын колхозы звеноводӕй. Уыди фӕскомцӕдисы активон архайӕг. Уый фӕстӕ бацыди Дзӕуджыхъӕуы индустриалон техникуммӕ ӕмӕ йӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕци 1962 азы. Мӕнӕ Советон Цӕдисы дружина куы фӕзынди, добровольный народ дружина, зӕгъгӕ, уӕд мӕ колхоз дӕр уыцы дружины хицау равзӕрстой. Райкоммӕ сразу бюро член скодтой, пленум член скодтой, нӕ район центр уыдис Ӕрхонкӕй. Комсомол, комсомол, на груди у тебя шесть наград. Ӕхсайӕм азты Фарныхъӕу, Нарт, Рассвет ӕмӕ Фиагдон сӕ хъӕууон хӕдзарӕдтӕй сарӕзтой иу стыр совхоз Нарт. Уым Барис куыста фӕскомцӕдисон комитеты разамонӕгӕй. Адӕм иууылдӕр кӕрӕдзи ӕмбӕрстой, уарзтой, кусын зыдтой, ӕмӕ сӕм уыцы уӕлахиздзинӕдтӕ разындис. Фыццаг-иу колхозы надхор, картоф скъахтой, нӕ надхор тыдтой ӕмӕ мӕнӕ-иу горӕтӕй Суворовский училище ныккодтой. Иу ӕртӕ фондзыссӕдз салдат курсанты, стӕй мӕнӕ университеттӕй, институттӕй. Ӕмӕ-иу надхор иу бонмӕ ӕртыдтаиккой иу 10 гектары, 20 гектары. Ӕмӕ надхор быдыры кучкӕтӕ, рӕгътӕ-рӕгътӕ. Алы ран дӕр иу фондз, ӕхсӕз тонны ахӕм кучкӕтӕ. Картоф дӕр афтӕ. Быдыры скъахта трактор ӕмӕ ӕрӕмбырд кодта, уый дӕр рӕгътӕ лӕууы. Уртаты Барис каст фӕци индустриалон, стӕй уый фӕстӕ та арӕзтадон техникум. Куыста Беслӕны ӕфсӕнбетон заводы, стӕй Беслӕны маисон комбинаты, уый фӕстӕ та агуридур аразӕн заводы сӕргълӕууӕгӕй, стӕй бирӕ ӕндӕр рӕтты. Паддзахадон куыстӕтты фӕллой кӕнгӕйӕ, Барис иу бон дӕр ӕнӕбуары фӕлтӕрӕнӕй йӕхи никуы ныууагъта. Пенси исын куы райдыдта, уӕддӕр уыдис тынг тыхджын ӕмӕ ӕнӕзивӕг. Ӕртӕккӕ дӕр зивӕг цы уый нӕ зоны, цыфӕнды куыстмӕ дӕр ӕнӕзивӕгӕй цӕуын. Ӕрыгонӕй дӕр ӕй бафиппайдтон, уый та куыд бафиппайдтон. Терчы ныккӕпкӕ, аленчытӕ кӕ. Стӕй уӕд былмӕ рацӕмӕ змис уыдис, хъарм змис, мӕ уӕлхъус мӕ алыхуызон дуртӕ. Ӕмӕ дур дарддӕр чи фехсазӕг ӕмӕ чи 20 метр фехста, чи дӕсмӕ ссӕдз, чи дыууиссӕдз, стӕй уӕд дуртӕ, стыр дуртӕ ма стылдӕр дур чи сиса, хордгӕй райдыдтон, уӕззӕуттыл уӕд фӕцахуыр дӕн, гыццылӕй. Мӕ Терчы дуртӕ ис иу къухӕй, дыууӕ къухӕй, афтӕ. Стӕй уӕд фӕстӕ гиртӕ самал кодтон. 20 килограмм гиртӕ мӕм уыдис. Стӕй мӕм пудовый гиртӕ уыди, двухпудовый гиртӕ уыдис. Цас фылдӕр архайдтон, уас мӕ удӕн иу цондӕр уыди. Дӕлӕ Беслӕны кувӕндоны алаз дӕр августы фыццаг хуыцаубоны куывд вӕййы. Ӕмӕ уым конкурс скодтой Херосы районы. Нӕуи соревнованитӕ никуы уыди, фӕлӕ уым конкурс. Ӕмӕ алаз дӕр уыцы турниры фыццаг бынат бацахстон. Дыгай путы гиртыл афтӕ хӕсгӕ нырма Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр дарддӕр дӕр никӕй федтон. Искӕ дзы кӕнынц, фӕлӕ сӕ афтӕ уромын сӕ бон нӕу. Ӕмӕ уым дуне адӕм хъӕуӕй, ӕмӕ уыдон дӕр фӕкуыддӕр сты. Сахуыр дӕн, уӕлгоммӕ схуыссыдтӕн, нӕ, ӕмӕ-иу лӕппуйы ныххӕцын кодтон афтӕ йӕ къӕхтыл. Ӕмӕ-иу хӕрдмӕ систон лӕппуйы. Мӕхицӕй стылдӕр чи уыди, ахӕмтӕ дӕр. Алы райсом дӕр-иу Барис цыди стадионмӕ. Уым-иу сӕмбӕлд арӕх профессионалон спортсментимӕ. Уыдон Барисӕн йӕ хъару куы бафиппайдтой, уӕд ын афтӕ зӕгъынц: Ды цӕттӕ богал куы дӕ, цом-ма махимӕ чемпионатмӕ хъӕбысӕй хӕцынмӕ. Барис сын сразы ӕмӕ фондз лӕгимӕ ацыди Элистамӕ. Фӕндагыл йе мбӕлттӕй чидӕр йӕ дзыхыдзаг ныххудти ӕмӕ Барисмӕ дзуры: Дӕ кары адӕмӕн сӕ иу хай ацы дунейӕ ахицӕн и, чи ма дзы и, уыдон та реанимацийы сты, ды та ма хъӕбысӕй хӕцынмӕ цӕуыс. Уыцы чемпионаты Барис райста фыццаг бынат. Йе мбӕлттӕ Хуымарты Эльбрус, Хъесаты Аслан, Дзытиаты Валодя, Ходты Таймураз ӕмӕ Милдзыхты Тауырбег-иу ӕм арӕх фӕдзырдтой ӕмӕ-иу архайдта дунеон чемпионатты Турчы, Африкӕйы ӕмӕ Ираны, Уӕрӕсейы чемпионатты Мӕскуыйы, Петербурджы, Элистайы, Дзержинскы, Калининграды. Более 30 городов России, более сотни участников. Литва, Эстония, Казахстан, Азербайджан, Киргизия, Польша, Латвия, Австрия, Хорватия, Белоруссия, Таджикистан, Россия и, конечно же, Калининградская область. Калининграды мӕнӕ мӕхи Дзӕуджыхъӕуы хуызӕн базыдтон. Уыдтӕн дзы 20 азы фӕд-фӕдыл алы дӕр международный турнир уым вӕййы среди ветеранов мастеров свободной борьбе и греко-римской борьбе. Бындур чи сӕвӕрдта, уыцы областы уыцы батечка. Уыдис мастер спорта СССР, кадджын лӕг, хорз лӕг. Ну, хъыгагӕн, ӕрыгонӕй аварийы бахаудта ӕмӕ рухс дуне ахицӕн ис. Ӕмӕ йӕ алы дӕр уый кадӕн кӕнынц дунейы ерыстӕ, уымӕн. Мӕ хорз кадӕн кӕнынц, уый хорздзинад у. Хорз лӕгӕн кӕд рухс дуне нал и, уӕддӕр ын йӕ ном арын хъӕуы. Ӕмӕ хъуамӕ ахӕм хорз лӕгты иннӕ адӕм дӕр фӕзмыной ӕмӕ хорздзинадыл архайой. Ахӕм турниртӕм ацӕуыны фадат алкӕд нӕ вӕййы спорты ветерантӕн. Уый, хъыгагӕн, сусӕггаг нӕу. Барис зӕгъы, мӕ уӕлахизтӕй лӕггад кӕнын фыццаджыдӕр нӕ Ирыстонӕн. Барисӕн йӕ фарсмӕ куы рбалӕууынц йе мзӕххонтӕ, уӕд та йӕ къухы куы бафты ахӕм балц, уӕд ӕй фӕзоны, ӕнӕрайсгӕ йын нӕй фыццаг бынӕттӕй иу. Цӕмӕй ацӕуа искӕмӕ, искуыдӕм соревнованитӕм, уой тыххӕй дӕ сӕйраг мӕт у фӕндаггаг, цӕмӕй цӕрдзынӕн, стӕй хӕрын дӕр цӕттӕ фӕхъӕуы. Мӕ дын кӕд зонгӕтӕ ис хорз адӕм, уӕд дӕ хъус ахабадта. Абадти. Кӕд нӕй, уӕд ӕнцад дӕ хӕдзары бад. Ӕмӕ стыр бузныг зӕгъын, ӕгӕр 20 азы дӕргъы бирӕ рӕтты уыдтӕн, бирӕ хӕттытӕ ацыдтӕн турниртӕм. Ӕмӕ мын ӕппӕтӕй фылдӕр ӕмӕ фылдӕр хатты баххуыс кодта. Мӕ удӕ фӕхъӕу фӕуӕд цӕстуарзон, хорз уӕздан лӕппу. Мамиты, Мамиат Чермен, ӕртӕккӕ дӕлӕ кусы министрӕй экологийы и лесного хозяйства. Ӕмӕ Чермен, дӕ рахиз хъус ныззарӕд, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уымӕй дарддӕр бирӕ хӕттытӕм феххуыс кӕнынц не рвадӕлтӕ Олег, Казбек, не рвад лӕппутӕ се ппӕт дӕр. Ӕмӕ сын стыр бузныг уӕд, стыр бузныг уӕд. Мӕхи тыххӕй нӕ фӕцӕуынц, бауырнӕд уӕ, ӕппӕт разӕй Фарны хъӕуы тыххӕй, стӕй Ирыстоны тыххӕй, стӕй Уӕрӕсейы тыххӕй. Ӕмӕ ӕгасдзинад никуы рхастон, алы ран дӕр ныууагътон ӕмӕ кӕд ацон, уӕд ныууадздзынӕн хорз фӕд. Лӕггод хӕрагуырди мӕ царды мидӕг хъуамӕ исты равдиса. Ӕмӕ ерыс абон райсомыл хур куы нал скӕсид, уӕддӕр ӕнцонӕй минусон бӕстӕм мӕхимӕ заргӕ афардӕг уаин. Афтӕ мӕ фӕзылдтӕй мӕхӕдӕг разы дӕн. Ӕмӕ сын стыр бузныг уӕд се ппӕтӕн дӕр. Калининграды ирон диаспорӕйы сӕрӕн архайджытӕй иу уыд Ходы Зелимхан. Ирыстоны минӕвӕрттӕ сӕхи цӕстӕй федтой, цы кад кодтой Калининграды не мзӕххонӕн. Зелимхан уыд медицинон службӕйы булкъон, хӕстон дохтыр. Иу чемпионат дӕр-иу ахӕм нӕ уыд, ӕмӕ Зелимхан нӕ ирон спортсменты фарсмӕ кӕм не рбалӕууыд. Хъыгагӕн, цалдӕр азы размӕ ахицӕн йӕ цардӕй. Диссаджы кадджын адӕймаг уыди, диссаджы, стӕй ӕгъдауджын лӕг. Алы бон дӕр нӕм ӕрбадзырдта бон дзы соревнованитӕ. Мӕ нӕ уӕлхъус фӕцис. Ӕхсызгон уыдис, нӕ ирон адӕймаг кадджын кӕй у, ӕгъдауджын кӕй у, уый. Кадджын. Ирон богал фондз ӕмӕ цыппарыссӕдз килограммы уӕз раззагдӕр спортсмен Барис 2001 азы ацыд Элистамӕ дунеон хъӕбысӕйхӕстӕй турнирмӕ. Ӕнцонӕй амбылдта, йӕ ныхмӕ чи хӕцыд, уыцы богӕлтты. Уыцы ныфсхастӕй бахӕццӕ суанг финалмӕ. Дагестайнаг куы бамбӕрста, кӕимӕ хӕцдзӕн уый, уӕд ын йӕ хъусы бадзырдта: «Ради бога, не искалечь меня!» Уыцы аз дӕр та фыццаг бынаты хӕрзиуӕг арӕзт Цӕгат Ирыстонмӕ. Азтӕ сӕ куыст кӕнынц, фӕлӕ адӕймаг йӕхиуыл хъуамӕ куса, йӕхиуыл хъуамӕ куса. Куыддӕр райхъал вӕййын райсомӕй, райсомӕй уый раджы вӕййы, 6 сахатыл сӕрдыгон раздӕр ноджы. Уӕд райдайын зарядтӕ кӕн ме нгуылдзтӕй, ме нгуылдзтӕй, ӕфталырдӕм къӕхтӕй, къухты нгуылдзтӕй дӕр. Стӕй тӕккӕ иу салдат дӕр, стӕй раздӕр дӕр иу салдат дӕр афтӕ рагӕпп кодта йӕ хуыссӕнӕй, ӕз куыд рагӕпп кӕнин, афтӕ. Пуртийы хуызӕн, мӕнӕ ног дымст пуртийы хуызӕн рагӕпп ласын. Ӕмӕ уынгмӕ, ну сӕрдыгон та воднимӕ хӕцын, ӕмӕ ме уӕнгтӕ дзӕбӕх аивазын, уырыссаг зӕгъынц, нагрузка сын раттын. Иувӕрстӕ мӕхи дзӕбӕх, ну сӕрдыгон аленчытӕ кӕнын водни, ну зымӕгон та хӕдзары дӕхи ӕрсыгъдӕг кӕ, цӕхс, уӕд ӕм хӕрын дӕр цӕуы, цӕрын дӕр цӕуы. Змӕлын хъӕуы. Туг кусы, ӕнӕниздзинад дӕм ис. Змӕлыс уӕд, куы нӕ змӕлай, туг лӕмӕгъ кӕны. Райсомы стадтӕ де уӕнгтӕ иваз ӕмӕ свежий воздух рацӕрдӕ цыппар фондз квартал цӕуы хъӕвистӕгӕй. Рӕвдз-рӕвдз рауайӕм 15 минут дӕ куысты дӕ. Фӕстӕмӕ дӕр фистӕгӕй ацы. Дӕ машинӕ та хъыгдаргӕ дӕр кӕны, воздух дӕр сафы, дӕ ӕнӕниздзинад дӕр дын сафы. Абон Барисӕн йӕ майдантӕ, ордентӕ ӕмӕ кады гӕххӕттӕн сӕ нымӕц цас у, уый зын зӕгъӕн у. Цалдӕр майдан та дзы йӕ хъӕуккаг сывӕллӕттӕн балӕвар кодта. Будет небесам жарко, сложат о героях песни. В спорте надо жить ярко, надо побеждать честно. Замерли вокруг люди, светятся экраны телек. Верьте, что рекорд будет, знайте, мы близки к цели. Мы верим твердо в героев спорта, нам победа как воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Кӕмдӕриддӕр вӕййын нӕ, уым фӕзӕгъын, ӕз дӕн фарныхъӕуккаг, ирон, стӕй дарддӕр та Уӕрӕсе. Алы ран дӕр ныффыссын заформлять куы фӕкӕнӕм, уӕд анкетӕ уӕд фарныхъӕуккаг Уыртаты Барис, Бабысой лӕппу. Уадз ма зӕгъын историйы Фарныхъӕуы фыста. Иуӕй-иу ахӕмтӕ зон ме мгӕрттӕй дӕр, кӕстӕртӕй дӕр, мӕнӕ иу дыууӕ къуыри кӕмдӕр цӕрын дӕр хъӕуы ӕндӕр горӕты, кӕнӕ афӕдз дӕр уӕд. Кӕцон дӕ? Ростоваг кӕнӕ мӕскуыйаг. Ӕз Фарныхъӕу райгуырдтӕн ӕмӕ Фарныхъӕуккаг уыдзӕнӕн фӕстаг улӕфт цалмӕ кӕной дӕ. Спортивон ӕнтыстытӕй уӕлдай ма цӕмӕй ӕлхӕны Барис адӕмы зӕрдӕтӕ. Уый иттӕг хорз зоны ирон ӕгъдӕуттӕ. Фарны хъӕуы нӕ, фӕлӕ Ирыстоны бирӕ рӕтты бацагурынц хистӕрӕн ӕмӕ алы ран дӕр равдисы хорз ӕгъдау. Мӕ фыд-иу кӕмдӕр хистӕры бадт кӕнӕ ӕндӕр исти Чежемты Майыр кӕнӕ Кокайты Джерихан хорз хистӕртӕ уыд нӕ хъӕуы. Мӕ-иу агургӕ дӕр нӕ кодта, афтӕмӕй гыццыл мӕнӕ сывӕллонӕй зӕгъон пацанӕй дӕр-иу бацыдтӕн ӕмӕ-иу кӕмӕндӕр зӕртӕ хус кодтон. Мӕ сӕ уыдоны дӕр зӕртӕ хъуыстон. Хъусгӕ дӕр лӕг зӕртӕ базоны. Фӕлӕ Адӕймаг базоны алцыдӕр уӕд, ӕрдзы лӕварӕн куы нӕ уа, уӕд нӕ базондзӕн адӕймаг ницы. Ницы. Уӕд кувын дӕр нӕ базондзӕн, арфӕгӕн дӕр нӕ базондзӕн, ӕгъдау дӕр ӕм нӕ уыдзӕн. Ӕрдзы лӕвар ӕм куы нӕ уа, уӕд. Абон Барис ӕнтысджынӕй архайы Стыр Ныхасы Терчыфалейы районы хайады, у йӕ советы уӕнг. Уым цы уынаффӕ рахӕссынц, хъуамӕ ныхасы адӕм уой ахӕм адӕмтӕ Дзӕуджыхъӕуы кӕнӕ Фарныхъӕуы алы кварталӕй дӕр иу адӕймаг, минӕвар. Уыцы минӕвӕрттӕн ӕмбырд куы уа, ӕмбырды цы фарста лыг кӕнынц, уыцы фарста хъуамӕ уыцы зылды исты хабар куы уа, цин кӕнӕ ӕнкъарддзинад, уӕд афтӕ кӕна, уым цы уынаффӕ рахастой, хой. Ам дӕр ӕмӕ алы ран дӕр Ирыстон уый нӕ кӕнынц. Нӕ кӕнынц. Цы уынаффӕ рахӕссынц ныхасы адӕм, хицауад, уый бынӕтты нӕ, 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 нӕ хӕст кӕнынц. Фермӕ лӕппу уыдис футболӕй раздӕр хъӕбысӕй хӕцыдис. Гыццыл лӕппуйӕ хорз футболисты нымад ис. Ӕрдӕр ма ветеранмӕ фӕхъазы. Мӕ внук чи у, Ярусы Аланы лӕппу. Хъӕбысӕй хӕцынмӕ цӕуы. Дыууӕ хатты горӕты фыццаг бынӕттӕ бацахста. Ерӕм уыз ӕхсӕз майдан ис. Цыппӕрдӕсӕм азы цӕуы. Ӕмӕ дзы мӕ фӕндӕй хъуамӕ исты рауайа. Цард куыд диссаг у! Алы рӕтты лӕг фӕархайы ерысты ӕмӕ дзы цалдӕр сӕдӕ адӕймаджы иуӕй-иу домбайдӕр, иннӕ сӕрӕндӕр лӕппу. Ӕмӕ уыдон хсӕн ды сӕрӕндӕттыл нӕма ӕрцыдтӕ. Сдӕ чемпион, Уӕрӕсейы чемпион, кӕнӕ международный чемпион. Уый адӕймагӕн цас ӕхсызгондзинад дӕтты. Адӕймагӕн ӕз ацӕргӕ адӕймаг нӕ дӕн, цыма мын фондз азы мӕ азтӕ ахауы, ӕрыгондӕр фӕвӕййын, афтӕ ӕхсызгон вӕййын, мӕ фӕрогдӕр вӕййынц. Ӕмӕ уымӕн аргъ нӕй, аргъ нӕй. Ӕмӕ Ирыстоны фӕсивӕд мах фӕндиаг уӕнт, сӕ хистӕрты фӕндиаг уӕнт, ӕмӕ спорты бӕрзӕндтӕм, царды бӕрзӕндтӕм сӕ уарзон хистӕрты фӕндиаг куыд бырсой, куыд тырной ӕмӕ сӕ къух куыд ӕфта, ахӕм амонд нӕ уӕд. Нӕ фыдӕлтӕ тох ӕмӕ ерысы хъомыл кодтой сӕ фӕсивӕды кӕддӕриддӕр. Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй бирӕ у сӕ нымӕц ирон хъӕбысӕйхӕцджытӕн, уӕззӕуттӕ исджытӕн, гимнасттӕн ӕмӕ футболисттӕн. Фӕсивӕдимӕ Уртаты Барисы хуызӕн хистӕртӕ куы уа, уӕд нӕ спорты сгуыхтдзинӕдтӕ кӕндзысты фылдӕрӕй-фылдӕр.